Гитара олох аргыһа. Саха былыр-былыргыттан ырыа куттаах норуот. Ол сиэринэн Николай Иванович Прокопьев аатынан Хатыы орто оскуолатыгар алтынньы 21 күнүгэр сэргэстэһэ сытар дэриэбинэттэн Маалыкайтан ырыа оскуолатын дириэктэрэ, ырыаһыт, Амака бөлөх салайааччыта Потапов Афанасий Дмитриевич кэлэн оҕолору гитараҕа үөрэттэ. Гитара ырыа тыаһатарга туттуллар инструментан биирдэстэрэ буолар. Манна мустубут оҕолор презентация көмөтүнэн гитара тутулугуттан саҕалаан арааһыгар тиийэ билистилэр. Хас биирдии аккорд суолтатын кэпсии-кэпсии табыгастаахтык тутан охсорго үөрэннилэр. Оҕолору кытта биир тылы булан, үөрэ-көтө бары көхтөөхтүк үөрэннилэр. Кыбыстыбакка интириэһиргиир ыйытыктарын биэрэн сөптөөх эппиэти ыллылар. Афанасий Дмитриевич гитараны тутарга, аккорду охсорго хас биирдии оҕоҕо тус хайысхалаах сыһыаннаах үөрэҕин, сүбэтин бары ылыннылар. Үөрэх быыһыгар кылгас-кылгас ырыа ылламмыта оҕолор болҕомтолорун өссө тарта. Гитараҕа дьаныардаах, тулуурдаах, баҕалаах түргэнник сатыырын ыйда уонна кэккэ сүбэлэри биэрдэ. Гитара алыбыгар ылларбыт үөрэнээччилэр үөрэҕи түргэнник ылыннылар. Афанасий Дмитриевич гитараҕа салҕыы үөрэниэн баҕалаахтар Маалыкай музыкальнай оскуолатыгар тиийэн үөрэниэхтэрин сөбүн, эбэтэр куйаар ситимигэр бөлөх астан үөрэтиэҕин сөбүн эттэ. Биир дойдулаахпытыгар Афанасий Дмитриевичка кэрэҕэ уһуйбуккар барҕа махтал тылларын этэбит.